Я сядзеў у Горках калоніі, это Магілёўская вобласць. Зусім побач ад расійскай мяжы, там 14 кіламетраў ад расійскай мяжы та калонія. Праз всю Беларусь з усходу на захад я праехаў з завязанымі вачыма. Ну і тут, натуральна, пакуль што я яшчэ не магу прыйсці ў сябе, таму што это вялікі эмацыйны такі удар для мяне. За гэты час я паспеў толькі пагаварыць з маёй жонкаю. Я, вядома, вельмі рады тое, што я на свабодзе. Я разумею, што для таго, каб мы апынуліся на свабодзе, трэба было зрабіць вялікую працу, і мы выйшлі на свабоду дзякуючы намаганням многіх тысяч людзей і ў першую чаргу амерыканскіх дыпламатаў, амерыканскіх урадаўцаў, вось, якія прыклалі намаганні для того, што мы выйшлі на свабоду. Но вот пакуль што сітуацыя такая.